Halo teman, salam sehat dan tetap semangat. Kita lanjutkan lagi, konten kali ini masih tetap tentang Malaikat Angels part yang keempat. Yuk langsung aja kita cekidot. Hakim pasal 13 ayat 16. Tetapi jawab malaikat Tuhan itu kepada Manoah, sekalipun engkau menahan aku di sini, hidanganmu itu tidak akan kumakan. Tetapi jika engkau hendak mengolahnya menjadi korban bakaran, persembahkanlah itu kepada Tuhan. Sebab Manoah tidak mengetahui bahwa dia itu malaikat Tuhan. Judges chapter 13 verse 16. And the angel of the Lord said unto Manoah, Though thou detain me, I will not eat of thy bread, and if thou wilt offer a burnt offering, thou must offer it unto the Lord. For Manoah knew not that he was an angel of the Lord. Hakim pasal 13 ayat 17. Kemudian berkatalah Manoah kepada malaikat Tuhan itu, Siapakah namamu? Sebab apabila terjadi yang kau katakan itu, maka kami hendak memuliakan engkau. Judges chapter 13 verse 17. And Manoah said unto the angel of the Lord, What is thy name, that when thy sayings come to pass we may do thee honor? Hakim pasal 13 ayat 18. Tetapi jawab malaikat Tuhan itu kepadanya, Mengapa engkau juga menanyakan namaku? Bukankah nama itu ajaib? Judges chapter 13 verse 18. And the angel of the Lord said unto him, Why askest thou thus after my name, seeing it is secret? Hakim pasal 13 ayat 20. Sedang nyala api itu naik ke langit dari mezbah, maka naiklah malaikat Tuhan dalam nyala api mezbah itu. Ketika Manoah dan istrinya melihat hal ini, sujudlah mereka dengan mukanya sampai ke tanah. Judges chapter 13 verse 20. For it came to pass, when the flame went up toward heaven from off the altar, that the angel of the Lord ascended in the flame of the altar. And Manoah and his wife looked on it and fell on their faces to the ground. Hakim pasal 13 ayat 21. Sejak itu malaikat Tuhan tidak lagi menampakkan diri kepada Manoah dan istrinya. Maka tahulah Manoah bahwa dia itu malaikat Tuhan. Judges chapter 13 verse 21. But the angel of the Lord did no more appear to Manoah and his wife. Then Manoah knew that he was an angel of the Lord. 2 Samuel pasal 14 ayat 17. Juga hambamu ini berpikir, perkataan Tuanku Raja tentulah akan menenangkan hati, sebab seperti malaikat Tuhan, demikianlah Tuanku Raja, yang dapat membeda-bedakan apa yang baik dan jahat. Dan Tuhan, Tuhanmu, kiranya menyertai Tuanku. 2 Samuel chapter 14 verse 17. Then thine handmaid said, The word of my lord the king shall now be comfortable, for as an angel of God, so is my lord the king to discern good and bad. Therefore the Lord thy God will be with thee. 2 Samuel pasal 14 ayat 20. Dengan maksud untuk mengubah rupa perkara itu, maka hambamu Yoab melakukan perkara ini. Tetapi Tuanku bijaksana sama seperti malaikat Tuhan, sehingga mengetahui semua yang terjadi di bumi. 2 Samuel chapter 14 verse 20. To fetch about this form of speech hath thy servant Joab done this thing, and my Lord is wise, according to the wisdom of an angel of God, to know all things that are in the earth. 2 Samuel pasal 19 ayat 27.
Ia telah memfitnahkan hambamu ini kepada tuanku raja. Tetapi tuanku raja adalah seperti malaikat Tuhan, sebab itu perbuatlah apa yang tuanku pandang baik. 2 Samuel chapter 19 verse 27. And he hath slandered thy servant unto my lord the king. But my lord the king is as an angel of God. Do therefore what is good in thine eyes. 2 Samuel pasal 24 ayat 16. Ketika malaikat mengacungkan tangannya ke Yerusalem untuk memusnahkannya, maka menyesallah Tuhan karena malapetaka itu. Lalu ia berfirman kepada malaikat yang mendatangkan kemusnahan kepada bangsa itu, cukup. Turunkanlah sekarang tanganmu itu. Pada waktu itu malaikat Tuhan itu ada dekat tempat pengirikan Arauna, orang Yebus. 2 Samuel chapter 24 verse 16. And when the angel stretched out his hand upon Jerusalem to destroy it, the Lord repented him of the evil. And said to the angel that destroyed the people, It is enough, stay now thine hand. And the angel of the Lord was by the threshing place of Araunah the Jebusite. 2 Samuel pasal 24 ayat 17. Dan berkatalah Daud kepada Tuhan, ketika dilihatnya malaikat yang tengah memusnahkan bangsa itu, demikian. Sesungguhnya, aku telah berdosa, dan aku telah membuat kesalahan, tetapi domba-domba ini, apakah yang dilakukan mereka? Biarlah kiranya tanganmu menimpa aku dan kaum keluargaku. 2 Samuel chapter 24 verse 17. And David spake unto the Lord when he saw the angel that smote the people, and said, Lo, I have sinned, and I have done wickedly, but these sheep, what have they done? Let thine hand, I pray thee, be against me, and against my father's house. 1 Raja-Raja pasal 13 ayat 18. Lalu jawabnya kepadanya, Aku pun seorang nabi juga seperti engkau, dan atas perintah Tuhan seorang malaikat telah berkata kepadaku, Bawa dia pulang bersama-sama engkau ke rumahmu, supaya ia makan roti dan minum air. Tetapi ia berbohong kepadanya. 1 Kings chapter 13 verse 18. He said unto him, I am a prophet also as thou art, and an angel spake unto me by the word of the Lord, saying, Bring him back with thee into thine house, that he may eat bread and drink water. But he lied unto him. 1 Raja-Raja pasal 19 ayat 5. Sesudah itu ia berbaring dan tidur di bawah pohon arar itu. Tetapi tiba-tiba seorang malaikat menyentuh dia serta berkata kepadanya, Bangunlah, makanlah. 1 Kings chapter 19 verse 5. And as he lay and slept under a juniper tree, behold, then an angel touched him, and said unto him, Arise and eat. 1 Raja-Raja pasal 19 ayat 7. Tetapi malaikat Tuhan datang untuk kedua kalinya dan menyentuh dia serta berkata, Bangunlah, makanlah. Sebab kalau tidak, perjalananmu nanti terlalu jauh bagimu. 1 Kings chapter 19 verse 7. And the angel of the Lord came again the second time, and touched him, and said, Arise and eat, because the journey is too great for thee. 2 Raja-Raja pasal 1 ayat 3. Tetapi berfirmanlah malaikat Tuhan kepada Elia, orang Tisbe itu, Bangunlah, berangkatlah menemui utusan-utusan Raja Samaria dan katakan kepada mereka, Apakah tidak ada Tuhan di Israel, sehingga kamu ini pergi untuk meminta petunjuk kepada Baal-Zebrub, Allah di Ekron? 2 Kings chapter 1 verse 3. But the angel of the Lord said to Elijah the Tishbite, Arise, go up to meet the messengers of the king of Samaria, and say unto them, Is it not because there is not a God in Israel, that ye go to inquire of Baal-Zebub the god of Ekron?
Oke ya teman, kira-kira sampai di sini dulu konten saya Malaikat Angel part 4 ini. Kita akan lanjutkan di part 5, konten berikutnya alias to be continue. 2 Timotius pasal 3 ayat 16. Segala tulisan yang diilhamkan Tuhan memang bermanfaat untuk mengajar, untuk menyatakan kesalahan, untuk memperbaiki kelakuan dan untuk mendidik orang dalam kebenaran. 2 Timothy chapter 3 verse 16. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. What?